ita-nia maun-boot, ida karik doutór Fernando. Ó taka, João ida, iha João ida. Iha Ita haree, ita-nia ida, ikus liu, mas ema nia fala Timor-Leste, ema Timor-Leste, ema Timor-Leste. Ida-ne'e ita sente orgullu, esforsu ema Timor-Leste, mós ema Timor-Leste, i la iha ona, ami la iha ita mós Entaun, agora obrigadu, parabéns ba ita hotu, ba atleta sira, treinadór, família, membru sira hotu, ba ita-boot sira kontribuisaun, kontribuisaun. Tanba desportu ita hotu nian. Ne'ebé, ha'u fiar katak ita maka ha'u, ita maka ha'u. Tanba desportu ne'e saúde ita-nia, ne'ebé, la iha osan ita. Ne'ebé, dala ruma, Parabéns ba koordenadór, inisiativa di'ak, prezidente, ba kontribuisaun ita hotu nian. Obrigadu. Dezafiu barak, uluk ita-nia entidade sira hotu ne'ebé maka ita ohin loron CTTL eziste to'o 25 anos. Di'ak, tuirmai, tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida eis-prezidente, doutór Romário, atu hato'o mai ita nia, ho respeitu, ha'u konvida. Ita hamriik hotu. Deskulpa, ita hamriik. Kuaze hamriik hotu. Ha'u temi promesa ita hatán biasa. Ha'u temi sira, osa, osa, osa. Bele? Um, dois, três. Timor-Leste? Yes, yes, yes. CTTL? Osa, osa, osa. Obrigadu barak. Ha'u respeitu ba prezidente CTTL, komisaun toda, komisaun toda, prezidente federasaun sira, kada reprezentante, no atleta sira, kolega sira, partisipa. Dari dia, bom dia, bom dia. Grasas a Deus, ho Maromak nia tulun, ohin ita selebra 25 anos de ezisténsia CTTL, iha aula, Ita mós agradese ba señór prezidente, Ida-ne'e para sira depois primeira vez ita halo ofisialmente himnu nasionál, ita bele halo eventu ida-ne'e kultura simples, maibé korrela mensajen ida kultura sira-ne'e iha. Koneksaun ida iha. Sira-ne'e iha, tanba federasaun. Federasaun iha, tanba maun no oin CNT. Governu iha, oin desportu iha, federasaun, tanba CNT. Ne'ebé, ne'ebé maka agradese ba organizasaun, mai valoriza parte istória ne'ebé maka komunidade harii. Ita espanta ka lori sira-nia papél ba públiku, ba públiku hatene sira-nia papél importante iha desportu, dezenvolve atletas, dezenvolve klubes, no papél organiza eventu iha nivel nasionál. Ita mós orgullu, atu nune'e agora ba oin, só ita hamutuk mak ita bele dezenvolve ba oin. Tanba desportu tenke hamutuk. Husi nivel privadu, to'o nivel públiku, tenke hamutuk. Se lae, istória CNTL labele sai nabilan, labele sai furak iha mundu virtuál. Entaun, ha'u hakarak CNTL, mak atu koñese mós, atu labele sai koñese mós. 25 anos, ne'e la'ós foun. Foun, ne'e, ita malu ne'e. Ita malu ne'e, ita malu ne'e, señór Prezidente Estrutura, señór Finalina, pos pasadu, papél ida ha'u tuirmai, bele lori ema hotu-hotu hatene, respeitu, para dezenvolve desportu federál. Ne'ebé mak parabéns ba ita, 25 anos, ita-nia prezidente, diretór, sira-nia grupu, la'o ba ita, mas agora komesa sai kareta. Entaun ita sai kareta, kareta ne'e sai kareta sira-ne'e, esforsu ne'e, ba ita kareta sira. Ne'ebé, ikus liu, mai prezidente susesu tinan balu. Ita hotu importante tolu. Istória tenke valór. Istória tenke hatutan, edukasaun tenke valór, istória tenke. Se ita tenke valór, ita tenke istória, ita tenke símbolu ba sira. Se ita tenke sai símbolu ba sira. Símbolu ba desportu sira. Símbolu atu sai uma ba federasaun. Ne'ebé mak Eis-Prezidente Federal, ita katak selebrasaun ida-ne'e hanesan valoriza kontribuisaun ba entidade hotu, ba ema hotu ne'ebé mak sempre sira hakarak eziste, CNTL ba 25 anos. Oke, di'ak, tuirmai ita ba kontribuisaun tuirmai, ita tama ba diskursu husi Prezidente CNTL, tanba ne'e nia hanesan konvida, ita maka'as tanba ita konvida ida-ne'e. Com respeito ao Prezidente CNTL, señór Lafoni, fatin no tempu ha'u entrega. Bem, obrigadu. Ya, uluk nanain, ha'u agradese ba Nai Nalon, iha matan-malirin ida, hasoru malu iha fatin ida-ne'e, atu selebra ita-nia Konfederasaun Nasionál Desportu, ita sira hatene katak tinan 2024, kongresu iha Juiz de Fora, hanesan mós Prezidente Komité Olímpiku Nasionál, maibé ha'u hakarak reforsa, kompleta iha joven sira bele hatene prosesu CNTL harii husi tinan 2000 to'o agora. I ha'u mós komisaun ida hanesan iha momentu ne'ebá. Ita-boot sira haree logo ida agora CNTL ne'e produtu sira. Dulu ne'e logo ida ne'ebá. Ne'e, ha'u iha ekipa ida ke ita hakarak hanesan. Esta nian Prezidente Asembleia Jerál, Señora Célio Correia Silva, agora como Prezidente da Asembleia Jerál. Ne'e mak kolega, pastor sira, fundadór sira, saúde, ita-boot esplikasaun ba Prezidente, problema kongresu, ita halo iha dia 29, 28, 27, 26, iha dia 26 abríl. Nia finalizasaun, ita iha bandeira iha Estádiu Munisipál Dili, iha momentu ne'ebá akontese insidente ida. Perigu ba CDRT depois ita fase. Liuhusi luta ida, iha ne'ebá, i inisiativa ne'e primeiru parte Na'i Prezidente da Repúblika, liuhusi delegasaun sira arkitektu, kapila ba komite, hanesan Hasan Ami, hanesan Júnior, João Stoffen, Oscar Seluka, Adi Umali, Tuba Muslim, Senator Situ, mobiliza ita-nia estrutura, uluk Indonézia tempu, uluk ema kalan sira ne'e, operasaun sira ne'e, asi depois, iha 2000, turun halo karoto, hodi iha, ne'e mak dirije primeiru kongresu, mós iha Singapura. Ida-ne'e, joven sira, kontinua sira, ita organizasaun sira-ne'e mak sei luta sira sai ba iha mundu internasionál, federasaun sira, sentidu husi organizasaun Kongresu Nasionál Desportu. Iha momentu ne'ebá situasaun difísil, ami transporte ida-ne'e. Ami konsege primeiru kongresu, ami uluk iha reuniaun iha momentu ne'ebá, assim, após. Iha momentu governu sira, maibé inisiativa husi joven sira-ne'e, iha ne'ebá sei una vez, una vez, governu tranzitóriu, una vez, governu, ami, maibé grupu joven, animadór, sira gosta desportu, iha inisiativa atu mobiliza ita-nia amante desportu sira, atu halo kongresu. I kongresu ne'e, ita gosta, agora, husu osan iha husi prezidente Komite Olímpiku Portugal, husu osan ba Usai, halo sosializasaun urjentemente, atu estabelese Kongresu Komite Olímpiku, nesesáriu, ita tenke partisipa iha Jogu Olímpiku dia 5. Iha prosesu rutina ita ultrapasaun, você la'ós fasil. La'ós fasil. Tapi kalau saya coba, iya, itu memang respeitu ba Prezidente Asembleia Jerál, respeitu ba Vise-Prezidente Komite Olímpiku, eis-Prezidente Federasaun Desportu Timor-Leste, respeitu ba reprezentante sira mai husi munisípiu, husi, respeitu ba Prezidente, Sekretáriu Jerál Federasaun Timor-Leste de Atletismu, Federasaun Desportiva Nasionál sira, respeitu ba ofisiál, atleta sira. Ne'ebé ohin ita selebra tinan 25 ezisténsia da Konfederasaun Nasionál Desportu de Timor-Leste. Uluk nai, ha'u ba komunidade sira hotu maka orsamentu. Tinan 2005, orsamentu. Durante viajen, kareta, CDRT ba ona, ida-ne'e paling importante. Hodi harii, agora, no dezenvolve desportu, ida-ne'e. Atinje ona realizasaun prosesu rutina, tantu iha nivel nasionál, rejionál, no no internasionál. Ida-ne'e labele husi servisu maka'as, husi preparasaun treinadór, atleta sira. Hamutuk ho ita-nia governu, i husi Ministériu Desportu no komunidade sira. Aniversáriu medalla 25 ne'e, úniku ida ba ita hotu. Avalia saida mak ita atinje, hametin ita-nia kompeténsia, husi ita-nia estratéjia dezenvolvimentu desportu nasionál. Hadi'a konsiderasaun atleta sira, hadi'a konsiderasaun atleta sira. Atu nune'e sira bele kompete ho dignidade iha nivel nasionál no internasionál. Balu sira hotu mak ha'u respeita. Ba dezafiu sira iha oin, com certeza, la'ós fasil. Tanba ne'e, ita presiza hadi'a profisionalizmu ba ita-nia organizasaun desportu iha federasaun. Hametin sinerjia entre federasaun nasionál sira, hamutuk ho ita-nia governu, Ministériu Desportu, no parte interesada sira. Hamutuk ho espíritu luta nian, hahú via CDT, ho federasaun sira, hamutuk ho ita-nia governu, i husi Ministériu Desportu, sei kontinua no atleta sira funsiona ho di'ak, ne'ebé mak sei lori onra no glória ba nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Agora, tempu, inkluzive ha'u dezeja feliz aniversário CDT ba 25. Atu nune'e CDT kontinua progresu, hametin ba saida mak ita ne'e. Celebrações desportivas, mais desportivas de todo. I tuirmai ha'u husu agradese ba ita-nia parseria, hanesan Timor Telecom, DLS, Zami, Zami Group, Zami Group, no Estadu. I parseria ida-ne'e suporta ita, i nune'e ita-nia atividade la'o susesu. I agradese mós ba televizaun sira, ita-nia komandante, polísia, munisípiu Dili ne'ebé akompaña ita durante ita-nia atividade la'o husi CDT, ba polísia ativu, ita parte CDT, ho susesu di'ak, ita CDT, obrigadu. Oke, desportu. Ya, ayo, ya, desportu. Yes, yes, yes. Oke. Desportu. Yes, yes, yes. Sudah. Ya, oke, terima kasih. Parseiru sira hotu, juventude sira ne'ebé mak kolaborasaun SPTL, parseria ho federasaun hotu-hotu ne'ebé mak iha ne'e, ita tuirmai ita aprezenta apresiasaun ba Tanba ne'e mak ita hotu hatene katak fundadór sira ne'ebé maka funda ita-nia Konfederasaun Desportu iha Timor-Leste, hanesan ita-nia doutór Geraldo Horta, ita-nia aman Kay Rala Xanana Gusmão, mós enjeñeiru señór Primeiru-Ministru señór Sarney, no mós doutór Mateus Cruz, Prezidente, no mós señór Gil Dilma, no mós señór Zé Chan, no mós señór João Bento Rodrigues. Sira-ne'e mak fundadór parte ba ita funda ita-nia Konfederasaun Desportu iha Timor-Leste. No to'o ohin 25 anos, ne'ebé mak ita iha sira Prezidente sira ne'ebé mak lidera mai iha instituisaun, primeiru-ministru, señór Trindade, no eis-prezidente doutór Gino Manitelo, no mós señór Alberto Ferrari, ne'ebé mak finaliza iha tinan ne'ebé entrega ba señór Ferrari. Mas ida-ne'e mak kontribuisaun profunda iha kontribuisaun desportu iha Timor-Leste. Tanba ne'e mak firma ita iha pozisaun atu fornese sertifikadu, hanesan mós parte da kontribuisaun, kontribuisaun hotu-hotu ne'ebé mak ita halo durante ezisténsia ita-nia 25 anos. Oke, ya, tanba ne'e mak tuirmai ha'u konvida ba fundadores, parseirus sira hotu, atu mai partisipa iha CDT atu konversasaun ba iha momentu forum ida-ne'e. Tanba ne'e, ha'u konvida señór Prezidente, fundadór CDT, i ao mesmo tempo mós fundadór vice-segundu husi COTL. Mós feita konvida ba iha parte ida ohin. No tuirmai ha'u feita konvida eis-prezidente doutór Macário, bele hola parte mós iha oin. Tuirmai ba parseira kompañia Sansin, señora Mariana Cartier, bele hola parte mós iha oin. No mós parseira Stavro, bele hola parte mós iha oin. Tuirmai, ita-nia média, GMTV, Timor Post, Quero representante, representante da Timor Post, ok, ida-ne'e mak ita-nia fundadór, no mós ita-nia parseiru sira ne'ebé mak kontribui ba ita-nia atividade, Konfederasaun Desportu iha Timor-Leste. Tanba ne'e, ha'u respeita konvida Prezidente CDT atu atribui sertifikadu ba ita-nia fundadór no parseiru sira hotu. Ita Di'ak, Prezidente bele entrega ba na'in-tolu, ita-nia vise bele entrega ba na'in-tolu. Kemudian ba média bele sai foto. Kemudian, konvida Prezidente, Oke, ita Oke, deskulpa, ita-nia prezensa mós CPTL, tanba ne'e ha'u respeita konvida mós mai hola parte iha oin. CPTL. Oke, deskulpa, tanba. Ida-ne'e mak ita-nia parseria ne'ebé mak kontribui maka'as ba iha atividade desportu. Orsida ita iha sesaun fotográfika, mak ita hotu-hotu bele mai rua. Oke, di'ak, obrigada barak ba hotu-hotu nia kontribuisaun. Ita-nia serimónia ne'e simples, maibé signifikativu.